Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste organiza workshop ho tema Halibur Hamutuk ba Ratifikasaun Konvensaun Organizasaun Internasionál Traballu númeru 190, no hamutuk luta ba ambiente servisu ne'ebé seguru no saudavel. Prezidente KSTL, Almério Vila Nova informa, workshop ida-ne'e importante hodi promove Konvensaun 190 ba públiku, liuliu ba traballadór, juventude no organizasaun sosiedade sivíl sira, oinsá mak bele halakon violénsia no asédiu seksuál iha servisu fatin. No asuntu violénsia no asédiu seksuál iha mundu traballu ne'e realidade ne'ebé ema hotu tenke preokupa, tanba daudaun ne'e iha traballadór rihun ba rihun mak enfrenta no sai vítima ba hahalok violénsia no asédiu, liuliu ba feto sira. Workshop ba loron ohin ida-ne'e hanesan pasu ida importante atu fó koñese, promove Konvensaun 190 ba públiku, liuliu ba traballadór sira, ba juventude sira, ba organizasaun sosiedade sivíl sira, kona-ba importánsia husi Konvensaun 190 ne'ebé ko'alia kona-ba halakon violénsia no asédiu iha mundu traballu. Ko'alia kona-ba violénsia no asédiu iha mundu traballu ne'e nu'udar realidade ne'ebé maka ita hotu tenke preokupa. Tanba ita labele ignora situasaun ida-ne'e. Ita hatene katak iha mundu traballadór rihun ba rihun maka enfrenta hela ka sai vítima ba violénsia no asédiu, inklui iha Timor. Feto sira enfrenta ka sai vítima ba problema asédiu. Ida-ne'e hatudu katak problema violénsia no asédiu iha ita-nia nasaun ne'e, ne'e hanesan situasaun ne'ebé maka ita preokupa tebes. Husu ba ita-nia governu atu bele tau importánsia ho seriedade atu simu konvensaun ida-ne'e i prosesa lori ba iha Parlamentu Nasionál hodi bele hetan ratifikasaun ida ba. Nune'e bele sai hanesan ita bele iha baze ne'ebé maka metin atu luta kontra violénsia no asédiu iha mundu traballu, liuliu iha Timor-Leste. Tanba ne'e KSTL husu ba governu tenke tau importánsia hodi simu konvensaun ida-ne'e lori ba Parlamentu Nasionál hodi hetan ratifikasaun, atu nune'e iha baze legál ne'ebé metin luta kontra violénsia no asédiu seksuál iha Timor-Leste, liuliu iha servisu fatin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.